Open your mouth, talk now. Very wicked person, you. What did I do to you to do me this kind of thing, you? Okay, 3 years and 11 months. Three, okay, don work for 3 years and 11 months. Yes. So e remain 1 month. Yes, and this woman here sets me up. And because of that, my mother now nowhere to be found. I'm just lonely. Your mother, your mother. My mother died due to the shock. Jesus. Hello guys, your boy Mr. Ikutos, and I'm here again with another gbese to settle as usual. Omo, the matters wey I carry come again, e weight, e get weight, and e dey occupy space. But anyways, before I give out the mic, I wan thank those of una wey dey watch, wey dey share, wey dey comment on my videos, wey dey like. You guys are the best, and I love you all. Una keep dey do wetin una dey do. Una dey encourage us. Okay, straight up, abeg, wetin be your name again? My name na Blessing. Blessing. Ha. Blessing, abeg, oya tell me wetin dey happen. Abeg, I want make you help me talk to one boy like that wey I dey like. Like, I no know, one woman just dey torment me. I don tire. I no know wetin I do this woman. She dey always flog me. I don tire, abeg. She dey flog you as in how? I no understand. I no know. The woman dey torment me. I no know the woman. I no know where she from. She just dey torment me. Abeg, say you do wetin na? You say you do wetin? I no do anything. I no do anything. Say make you just talk to me, I help you talk to boy wey you dey like. Say the woman dey torment you. I no understand. You never make I confess. I no know. She say make you confess. Abeg, just help me call the boy confess. I no know. Boy wey you dey like. And now you dey tell me say woman dey torment you, dey flog you. Say make you confess. Confess wetin? Wetin you do? I no do anything. You no do anything. Na im dey tell you to confess. Madam, this matter never clear now. Oh, okay, okay. Where the boy dey? I no know him dey. Just help me call am, abeg. How you wan make I call person? You no know where him dey. You know. Oh, okay. I'll give you him number. Who, wait first, you go give, but calm down. Who the boy to you first? How the, your relationship with you and this boy dey? He be dey work for my husband. He be dey work for your husband? Yes. So where he dey now? He still dey work for your husband? No. He no dey work for your husband again? No, no. My husband don pursue am. Your husband don pursue am? Abeg, help me talk to this boy, abeg. I no know wetin I do this woman. You no know wetin you do the woman. She say make you confess. Oya, oya, wetin you do? Because for somebody to say confess, that means e get something wey you dey hide. Where the boy? Okay, where this boy now? You don try to call am? I don't know. My husband, I will give you him number. I get him number. So, but why you dey cry now? Why you dey cry? The woman dey torment me. She dey torment you? She dey always dey flog me. I don tire. God, I never, Jesus, this matter, I never really understand. They say confess. You never even talk wetin you do. Okay, okay, where the boy dey? You no dey work with your husband again. Your husband don pursue am. With my husband. You don try to reach am to talk to am, to talk to am about this issue? He no wan carry eye see me. I no know. He sef no wan carry eye see me. I don try to talk to am. Omo, guys, talk and say this matter get weight. Omo, like I dey always talk am, e no get any problem wey dem no dey settle. Okay, Blessing, you go still give me a number anyways. Make I call am, make I try. Because I never really understand though. I never understand wetin dey try tell me. But anyways, guys, please just keep watching this video. Eh? Don't go anywhere. Let's just see how this is going to play out. Let's go. Okay, I don call am, I no dey come, so mo just wait for am small. Ha, me, I never still understand wetin you dey try explain. You say dem say make you confess, say dem dey flog you. Na him be that? Yes, na the boy. Wetin happen? Bro, how far? Na me call you now. Wetin una call me down here? No vex, no vex say I call you. This, you know this lady? This? You know, which guy, wetin happen? Abeg, no vex. Wetin happen, bro? Come, come now. You are a wicked person. Come close, come close. You are a wicked person. Abeg. You dey beg. Wetin happen, bro? Wetin happen? Ah, I never understand. Una dey keep me on suspense, bro. Wait, sorry, Alpha, Alpha, Alpha. Calm down. I dey see say you dey pained. Wetin happen? Come, come close to me, abeg. Come talk. Wait, wetin this woman do you? This woman is a very wicked woman. Na my oga wife be this. Na your oga wife be this? Yes. Na your oga wife? Yes. Abeg, She talk am say you been dey work for her husband. So wetin happen? You are a very wicked person. Abeg. Wetin happen? Wetin happen? She dey beg. She come complain say. No need for her to beg, 'cause I'm not even reasoning your begging. Just, I don't have anything to even do with you. Na my oga wife be this. She's a very wicked person. Like, I've been working with her husband for over 3 years now. 3 years. Okay, like you dey serve her husband. Yes. Okay, you dey serve as boy, like. I'm a boy to her husband. Okay, okay. So wetin happen? Wait, this one wey she dey tell, you come tell me say dem say make she come confess. Wait, wait, madam, talk now. You just keep quiet. Confess. Wetin dey happen here? Talk now. I don't do it. Abeg, forgive me. Forgive you, oya, wetin happen? Forgive you, wetin? Wetin you dey ask for forgiveness, but we no know wetin you dey ask for. She, okay, she say she no wan talk. She come complain, say make I call you. Say dem dey flog her. Say one woman dey flog her. Say dem tell her to come confess. She no gree tell me wetin happen, say until I call you. So I don call you come now. Madam, oya talk, wetin dey happen? Madam, I no understand. Open your mouth, talk now. Very wicked person, you. What did I do to you to do me this kind of thing, you? Wetin happen? What did I do to you? What did she do to you now? What did you do to him now? Wicked person. You. So now, wait, wait, wait. See, I don't even like the fact that you called me here. I'm very sorry. I didn't know. Wait, na the boy wey you say you dey like be this. Yes. Na the boy wey you dey like be this. Yes, I set am up. You wetin? I set am up. Wetin dey happen here? This lady over here, she's my oga wife. Eh. I've been working for him for over. He's paying me for over 4 years now. And 4 years now you dey work for. Yes, I dey work for am. Suppose work. Yes, now I suppose work before dem settle you. Yes, and I've worked for him for over 3 and 11. Okay, 3 years and 11 months. Three. Okay, don work for 3 years and 11 months. Yes. So e remain 1 month. Yes, and this woman here sets me up. And because of that, my mother now nowhere to be found. I'm just lonely. Your mother, your mother. My mother don die due to the shock. Jesus. Please, I'm sorry. Hey, very wicked person. Wait, wait, you do this kind thing. Why dem no go flog you? I like am. You like am? I like am. You don carry me do Joseph now. Hey, Jesus. Potiphar's wife. No be small Potiphar's wife and Joseph o. Why dey? You don carry me do Joseph. Wait, wait, so wait. Ah, God, why you do this kind evil thing, man? Why you do this kind evil? Somebody don dey work for your husband. 1 month remain, so he settle you. Hi, settle me where? Na once he tell me I comot for him house. Him pursue you. Pursue me. With nothing. Hi. God. Hey, Jesus God, which kind thing be this one? Why, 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 why? Very wicked. Why are you so evil now? Why now? I'm sorry. I like you, Naomi. So your husband no do you? Your husband no do you? Wait, wait, why you say that you don spoil him life now? Shebi he sweet you. Why you? With her husband now. So she still dey with her husband? She still dey with her husband now. And now you dey always search, you dey no settle you, nothing. Mama die join. Hey. She dey torment me. She go torment you. She go torment you, bro. So now you dey expect her to forgive you after all these things? Eh? So you are expecting him to forgive you? Wait, even if, what value can she even add to my life? Like, what can she? God. I'm just, see, I'm confused, bro. Like, chai God. Madam, you no try now. Sorry. Madam, you no try. You no try. Don't do that thing for far. No come close to me. You no try at all. I dey try, but okay, bro, abeg, you no get any way wey be say you fit forgive her, because she say your mother dey torment her. She say your mother dey torment. You get anything wey you do wey make this thing dey happen to her? See, I'm short of. I just don't even know what to say. Me sef, I come dey speechless too. I dey feel this. Why you do this kind thing now? Why will you be so evil and heartless? Your husband no dey satisfy you. Your husband no get money. Wetin make you dey put eye for this small boy wey dey try to hustle to make life meaningful for himself? Now you don do till now, Baba don lost him mother. Now they don dey torment you, dey come find solution. Which kind rubbish thing be this one now? Una no go ever fit get sense for this una life. Na fine boy. I'm even already sef, I'm getting tired of all this because I don't even know what to say again. I've never seen a heartless person like you in my life. This one is wicked now. You like, you still dey open your mouth dey talk that rubbish. You like somebody wey you like, now you go do this evil thing to somebody wey you like. As if I even tell her say my name na Joseph. Just imagine. Abeg, sorry. You set me up. Hi. Abeg, please, I'm sorry. So wetin we wan do about this matter now? Because forgive me. Bro. I'm sorry. I come, abeg, come, come close now. I know say wetin this woman do bad, eh? I know say wetin she do, she actually no actually deserve any bit of forgiveness. She need to dey suffer wetin she dey go through. But abeg. God will judge you. You don't even know. Yes, na make we leave am for God hand. God will judge you. But abeg, me I dey beg you. I go look for anyhow wey e wan be. I go look for way to do something for you. Make e no be say you just go like that. I will do something for personally. Please forgive her, abeg. I will do something for you personally. Forgive her, abeg. Make life no too dey miserable for her. No pay evil with evil, abeg. From you, I know say e dey pain you. See, guy, I dey feel. See, if na me, I no go even do anything. I go just allow her to suffer. You wicked. You deserve to suffer everything that you are going through now. But abeg, bro, abeg, find a way in your heart to forgive her. Please. But I'm not even doing it for her sake. I'm just interested in our business. I'm just doing it for your sake. No problem. Else. And the sake of God, please. Eh? Don't worry. I will do something for you. But just forgive her so that she go dey alright. Make she enjoy her family and her life, her miserable life. Please. Please. No problem, I beg you. Please, thank you. Thank you. No go thank am. Rubbish. Thank you. Bro, don't worry. Abeg, let's go. Just imagine, see una life. Let's go.